Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyyikal karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita Bapak Camat Tanasitolo. Yang saya hormati dan saya muliakan Ibu Desa beserta seluruh staf, para tamu undangan, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim. Makkedai onna panitiae, saya tidak sempat sebutkan satu per satu. Matanrang magampang itanrei ibu majelis taklim, saraganna bawa ita. Dan seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kepada seluruh panitia iya engkae makkuraga pannennungengngi nennia patettongngi sunnahna Nabitta, akkattana mammagi-magi iya kampongnge nawajjing napabbarakka Puang Allah Ta'ala ri gau engkata menggaungkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tusukkuru maraja pammasena nennia akkamasisi matana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natopada engka pakengka siddi acara yang mungkin di kalangan umat Islam sendiri ada yang tidak sependapat dan sepaham. De nasaba massalawa'na lao ri Nabitta na de natarimai palaksanaanna iya acaraewe, tennia to nasaba niat melo makkeda pekkui carana na mabela Nabitta di kehidupan masyarakat, tennia ro akkattana natolak. Memang engka dua tellu kemungkaran biasa terjadi narekko mammaulu tau. Utamanya narekko panitiata gattung tello, nataroi monri, nallagai tello anana'e, napujjai tauwe anrewe, itu adalah kemungkaran. Alhamdulillah, maggurui panitiata, nataroi yolo, de namungkin Pak Camat sibawa to daeng yolo mallagai tello. Tidak mungkin, makanya aman. Ya, cocok nih. Dan alhamdulillah, saya salut pemerintah kecamatan, dalam hal ini pribadi Pak Camat, itu luar biasa. Iyako makko manengngi ro niatna tau mapparentae, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala kampong. Mudah-mudahan niat madecenna napannennungengngi, nasaba warekkeng madeceng ri lalenna atuo-tuongenna nawedding napolei pammase maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paddoangetta maneng, nasaba iyako macarepai lantainna masigi'e, tacengari. Namo pekko bateta paccingi ero yawa, cengaki lo yase. Magi na macarepa, berarti engka sebbo yase. Pangata'e masalah. Niga pangata'na kampongnge? Tau mapparenta. Iya yawa lantai iya masyarakat, iyaro yase pangata'e pattongko'na kubana iyaro, itulah pemerintah. Iya ko sebbo i tau mapparentae, masolangi rakyat iya. Iya ko engka agaga nappagurungeng gurutta, memang Nabitta, "Khatibun nasa ala qadri uqulihim." Palettukengngi ri sesena rupa tauwe umma sellengnge sesuai kadar kemampuan. Makkeda gurutta, iyako anak manu no, alengi werre, alengi benni. Tapi iyako indo manu, panre barelle. Iyako anak manu muale barelle, mate tu. De nulle manre. Makanya dalam tataran iya paggurungenna yasengnge paddissengeng agama, Nabitta sendiri berbeda carana mappaggurungengngi agama. Magi na berbeda, nasesuaikangngi kemampuanna tau makkutana. Engka siddi sahabat tama ko Nabitta, "Ya Rasulullah, fa aina Allah?" Surona Allah Ta'ala, kenri monro Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta, "Wallahu alal arsy istawa." Ya Puang Allah Ta'ala, yase monro ki arasy. Aja dolo yase Nabitta. Ya na sahabat massu, ini pernah dapi pintu, engka si sahabat tama. Siduppa rona ko masigi ero, engka sahabat ro saksikangngi, tama si ro tuda, "Ya Rasulullah, fa aina Allah?" Kenri Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta, "Wallahu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allong. Dua pakkutana yang sama, pada-pada pakkutanana, tapi jawabanna Nabitta berbeda. Iya bunga makkutana, makkeda, "Kenroi monro Puang Allah Ta'ala, ya surona Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Yaseng monro." Iya kedua, makkeda, "Kenroi monro Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Macawe na iya ura allommu." Itu jawaban yang berbeda. Iya dua tau onnae, ternyata ketika Rasul ditanya, makkeda Nabitta, iyaro tau makkutana pammulangnge orang awam. Sehingga upodangi makkeda yaseng, iyako mangilorokko akkabanni limammu menre upacenga ulummu, bettuangenna yakin bahwa Allah itu ada di atas. Nasaba orang awam makkeda iyako yasei, natoroki tu. Berarti Allah itu yang maha mengatur. Iya tosi ronna orang yang kedua itu adalah salah seorang yang sudah mengetahui hakikat agama, maka kenri monro Puang Allah Ta'ala, kada wallahu min hablil warid, lebbi macawe na iya ura allommu. Iya, iya na tau malemmae tappa na ipodang makkeda lebbi macawe na iya ura allommu, tappa makkeda, "Hai, iya na Puang." Apa sibawa Puang Allah Ta'ala ya? Kuni monro, sehingga iya nasedding maladde wakkita urangnge, bettuanna aga iya kongka taamalkan, iya nappaggurunna gurutta luar biasa. Lao bukka-bukka iyaro bo'e purae lao catat-catat ro nappaggurungngi gurutta, ternyata manfaat salawat, hakikat salawat itu dari sejak nappaggurunna tau panrita tentang rentetanna salawat e, 70 rupanna. Ada juga ulama yang mengatakan 72. Engka to makkeda 70. 25 nabi dan rasul, degaga pada salawat, degaga pada. 25 nabi dan rasul, masing-masing engka salawat khusus. De nakkeda tette'i nabitta menerima salawat, tapi engka yaseng salawat khusus. Iyanaro salawat khusus e, namanfaatkan dua tellu silessureng selletta, nalai sebagai barakka ri lalenna tutungenna. Iyako istilah barakka, iyako ipakei wedding engka aga-aga pole di luar akal manusia. Oh, maka bicara barakka itu, ternyata mukjizat, ternyata mukjizat. Iyako makkeda mukjizat itu bukan. Iya mukjizat itu Nabitta ni. Iyako wali itu karamah, iyako tau biasa maunah. Jadi, tania tu karamah ko tau biasa. Iyako ulama, alim ulama itu karamah, alasannya maunah. Iyako tau panrita wali, masuk golongan wali, makkeda te karamah, iyako tau biasa, hanya ulama-ulama biasa, makkedani tau panritata maunah, iyako nabi mukjizat. Tapi engka mukjizat nasale nabitta yang 30 juz itu Al-Quran. Lao pannessai 30 geso, de na 40. Saya sampaikan tadi malam, wenni riolo makkeda, iyaro to karomai nonri, palapa karomai nonri, Nabitta makkatopa wettunna nallette, terri. Lao Nabitta sappuru, makkeda Nabitta dikene de sappuru, de napaja terri lettu esso kiamat. Keistimewaanna Nabitta. Pusatna Nabitta barakka. Iyako nasappuru pusatna Nabitta nalai sahaba'e, nappa napatama ko wae rinungnge minungngi, itu pabbura. Iyako tau masemmeng paja, yase'pi nabonres. Issemmo maknana iyaro pusatna Nabitta. Tena pahami. Maknana iyaro dalam tasawuf, assalawa ko gangka naturungi pusat, mualai iyaro, muniakangi mualai pabbura, massussung ko watakkale, iyatu pabbura. Itu napake gurutta. Baca salawat lao ri Nabitta, gangka mitti pusat, iya tongka pusat sappai, kega pusat macakke, iya tu mupake. Aja na iya mapella. Itu barakka. Barakka'na salawat. Dan ini yang diamalkan. Bahkan gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, iya ko tau koro aje salawat mi nabaca, na gangka naturungi pusat, bahkan wae matanna gurutta ketika dia membaca salawat, air matanya menetes, natimang iyaro, nassapunya koro, dalam jangka 2 bulan itu bisa sembuh. Dia pesan kayak itu salawat. Iya, butuh ini makkeda pusatna Nabitta, ini gagai, kan mati di Nabitta. Padahal Nur Muhammad ketika yulle pabattu iyatu salawat lokko Nabitta, ibaca matteru-teru, gangka yallupai. Nasaba magampang tu komeki bettu dalam zikir, tembus dalam zikir itu magampang. Iya ko tudangi massulekka, duduk sila atau duduk bagaimanapun modelnya, iya ko de nani kenandingi alewe tudang ko lantai itu sudah tembus. Kapan tasedding mopi aleta tudang, itu belum tembus. Jadi, ko massikkiriki, coba amalkan ini. Iya ko massikkiriki, iya ko de na tasedding aleta tudang, de na tarasai makkeda de na gaga peneddinna tudang makkanre ko lantai itu sudah tembus. Dan di situ kita bisa berdoa. Manfaatkan itu. Darana Nabitta. Barakka. Kenapa sahabat waktunna nakenna napana Nabitta? Ipa itu Nabitta manusia biasa sebenarnya. Pada muidi, de napada Nabi Isa tidak melalui hubungan suami istri najaji, de napada Nabi Adam, tapi tanae iyalai dipasitulu untuk pancaji Nabitta pole konro kiburu'na tu makkokko. Itu apa hadisnya itu? Kiburu'na Nabitta makkokko pole itu tanae dia. Kemudian dibawa ke surga, dicampur dengan seluruh jenis air yang ada dalam surga. Kemudian digabungkan, nappa natinnoi Puang Allah Ta'ala, napatama dalam rahim ayahnya, nappa jadi Nabitta. Itu luar biasa keistimewaannya. Engka barakka ko ita. Kega sininna anrewe tanrewe, aja lalo na de tabacangi salawa. Terutama botting baru ya. Sininna anrewe tanrewe, aja lalo de tabacangi salawa sibawa sininna inungengnge tinungnge. Ko tulle tahangi salama 40 hari, 40 malam, jangan melakukan hubungan suami istri. Pada gurutta Syekh Muhammad Nur, 40 hari, 40 malam dia tidak melakukan itu, dia kumpul itu makanan untuk salawat kepada Nabi. Napallise jolo alena salawat, kemudian pada saat melakukan hubungan suami istri, dalam doanya dia tembus minta kepada Nabi, nilauwi nappa lao mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Wettunna natampu anakna, itampu anakna aga napau. Iya anakku matu alena parentai tellu ko kampong ko jaji. Dan terbukti hari ini dia sudah menjadi bupati. Pasanna gurutta makkeda, utanai makkeda, magi dissengi biasa makkeda gurutta, wettunna wakkibbuana lawi-lawi. Jadi, iya ko meki makkibbua profesor, insinyur, iya ko takkibbua, taleppi idi makkunrai limatta, tabacai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapasiruntu indo limatta sibawa indo limatta bere-bere, dileppi ditaro ku yase'na aroanewe, napattulekkengngi lima abiona, napakkemmui limanna, aga nalisereng di situ dan Nur Muhammad. Nappa napajjello, napasibawa indo limanna, napasitonrai, napajjello, nappa millau doang. Pada saat melakukan hubungan suami istri. Tulia mo kira-kira. Mega tau makanja leppina limanna, makanja lekkenna, makanja jellona, de'ga ningerang. Tengenna barakka e kodokko Nabitta. De'na mabela, kodokko mi. Ileng, pada saat melakukan hubungan suami istri, aja naleppa salawat. Setiap ujung salawat, baca Rabbi habli minas sholihin. Illau memang berdiskusi ki je sibawa bapakna, "Pak, aga meta ibu apa kepala keluarga atau?" Iya. Dua bawang pasenna gurutta, sebelum melakukan hubungan suami istri, patadding napasummu. Nafsu syahwat hilangkan. Atau ati mujokkangi, Nabitta mupajokka. Bettuanna aga pakanjaki, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Nappa ko jokka, patadding, ko iya jokkang aja napassu. Tappa taleggarengnga iyaro weddingngi nonroi napassu, na supaya mabela itu godaan syaitan. Kemudian lakukan doa dan lakukan itu. Makanya gurutta ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala jaji. Nasaba iyatu air mani laki-laki sitongenna itu dari makanan, iya ko saripati makanan, iya ko ipasipulung iyatu, Pak, dalam 3 mili, menurut penelitian dokter, kurang lebih 80 liter beras. Makanya astronot yang naik ke bulan itu tidak bawa makanan, tapi itu bawa air maninya. Setiap 2 hari dia suntikkan masuk. Ya, itu yang digunakan. Dia bawa anre itu, loh, astronot itu tidak bawa makanan. Hanya air maninya yang diambil, makanya lama di karantina. Diambil itu kemudian disuntikkan kembali, disimpan dalam tabung, distabilkan, disuntikkan. Dia tidak makan itu selama hampir 1 bulan. Kemudian, barakka'na Nabitta. Sesanna Nabitta barakka. Magi gurutta, biasa ko manre, ingerala ada gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum. Maderri akkapitu tasselle pirinna. Iyana pura najeppu, nanrena tabbete. Iyana pura najeppu, nappi sitippu, najeppu tapi boe kapaka, penno. Penno pirinna, iyana pura najeppu, cica tabbete tu, penno, bo, nasi getta-getta kita. Nalagai, nalai, aga, barakka, magi nangka barakka, di sini muncul. Ya, wajib pahami secara ilmiah, supaya wajib kita paham. Magi nangka istilah barakka. Di dalam Islam itu nampak Al-Quran huwa nurullah, wal malaikatu nur, az-zikru nur, as-salatu nur, as-saumu nur, al-ilmu nur. Wan nabiyyu nur wa nur Muhammad, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Berarti ada cahaya. Al-Quran huwa nur, iyatu Quran cahaya. Tacobai gare buka ya Korangnge, aga tanrana ise suruga. Memang kita masuk suruga to? Terutama ibu-ibu, kita masuk suruga to? To mamubu. Kita masuk suruga. Apa ini lah kita? Dia kata ni. Memang ada hadisnya itu, tapi ulama memperdebatkan. Iya ko meki tama suruga, mestinna isappae yolo, aga tanrana tau tamai suruga. Iya, iya, isappa. No? Iya ko meki engka konser atau engka abbalakeng, melo mappabbala tauwe, mesti risseng makkada, aga mestinna ipakengka nawedding itama koro, nomoro siddi tiket, nomoro dua jam terlambat. Iya ko meki tama suruga, engka tiketna suruga. Tapi iyaro tiket e tanrani. Tanra, dan di dalam Al-Quran, makkedai Puang Allah Ta'ala, maccahaya ataunna, agiona di atasnya, di mana wajah-wajah pada hari kemudian berseri-seri, bercahaya. Bahkan makkeda Nabitta, engka ummakku nacau terrang cahayana matanna esso. Engka pada cahaya ulengnge, engka nacau terrang cahayana matanna esso. Kega? Orang yang menunggu sholat berjamaah. Biasa mitta aja sempajang berjamaah. Biasa ibu. Tapi dia itu kita jamaah. Kega biasa menunggu sholat berjamaah? Engka dua pemaknaan. Yasengnge mattajeng, engka tau rewa lao bolana, tapi natajeng. Rewa lao bolana tapi natajeng. Kega yaseng, tuli metto ko atinna we male penaloro. Minasa ila massempajang loro, mana de natama loro? Itu orang yang selalu menunggu sholat itu. Itu secara hakikat. Itu secara hakikat. Secara lahiriah, monro ko masigi, masigi apa masigi, nasaba makkeda, we male penatama, okko na masigi, na lao tajeng. Itu hakikat dan lahiriah. Jadi ko engka tau mappangaji ku imang, wih, asrasi. Sudah lu nasa ilo. Itu kan salah-salah, jangan rute mappangaji sih. Ai, tau mabela pole barakka itu makoi. Pak Angkat tu tau, subuh bawang sih. Engka, loro bawang sih, issa bawang sih. Silalo tasa di de pernah tu baca puruna. Iyana tau make, Pak, mabela pole barakka. Iya, pokoknya tau makkeda, "Wih, magi panasara, mi asa di nama sempajang sara." Itu luar biasa nih. Nau dalili pakkasiwiang. Ere, wani kapesa ere tak matu. Ya, ko maderri tasela, ko mappangaji mangko, sijalan tak, ko buka sijalan. Ada. Berarti itu tandai. Kemudian, iya, ko meki tama suruga, Bu, nomoro siddi, talai tanrana suruga ko lino. Dalam teori fisika modern, ada namanya teori anihilasi, pertemuan antara dua benda. Iya, ko engka bessi barani, laiyabbampang ko bessi biasa. Kita laibenturkan bessi barani sibawa bessi biasa, maka itu bessi biasa akan menjadi magnet, menjadi bessi barani itu. Iya, ko engka, kan Al-Quran huwa nur. Iya, ko ibaca Quran cahaya, az-zikru nur, iyatu sikkiri cahaya. As-salatu nur, iyatu sempajangnge cahaya. Allahu nurus samawati wal ard, iyatu Puang Allah Ta'ala sifat-sifatna, asal-asalna itu adalah cahaya. Narekko ibaca matteru-teru, itu akan terpantul dan masuk. Di situlah berkah. Iyana biasa barakka. Iya, ko tuli ibaca iyaro sikkiri matteru-teru, massikkiri tauwe, mangaji matteru-teru, kemudian sholat tidak pernah lepas berzikir, bersalawat, iyatu cahaya, cahayana ayat Qurangnge lette lokko tu tauwe. Wudu juga adalah cahaya, makanya engka tu tau, Pak, nabettu jenne maccahaya rupanna rita. Itu di dunia sudah nampak. Jadi, iya ko meloki maccahaya ko suri monri, perbanyak ambil cahaya di dunia. Kenro, sikkiri, baca Quran, sempajang, massalawat lao ri Nabitta, itu adalah cahaya yang diambil di dunia. Tapi engka tu tutu cahayana iya dosa. 5 menne' massempajang, 3 menne' maringerrang, senna pura mabbere selleng, ipaui jana tauwe sitengnga jang, maggeroki. Iya. Tenang mega. Akkalimami massempajang sesso siwenni, subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tasseppulomi menne' massempajang siddi wettu, loro 10 menne', assara 10 menne', mangaribi, issa, subuh 10 menne', berarti 50 menne'. 24 jang wettu nalengngi Puang Allah Ta'ala sesso siwenni. Iyako 50 mi menne' wettu ipake massompa, 23 jang 10 menne' parai. Aga koro? Engkani tinro, engkani manrewe, engkani mabballewe, engkani mappangewangnge, engkani mannawa-nawa salae. Iya. 50 mi menne' wettu ipake massompa lalenna sesso siwennie. Iyako ikali lalenna sitaungnge, 360 hari kali 50 menit, duampuleng, ennemmi, ennemmi essona lebbi, de' nagenna siminggu lalenna sitaungnge. Iyako sitaungngi massempajang matteru-teru, tasseppulo menne' maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, berarti enneng essona engkana umuru'e tapake massompa lalenna sitaungnge. Iyako ennengngi pulona taung umuru'ta, 22 taung lebbi. Dua taung lebbi. Iyako pura massempajang mangaribi, maccenne bilang-bilangnge, de' tarewa lao bolata, maccenne tapi berputar, de' nakkeda subhanallah, alhamdulillah, magi jero yajina, madonna kita makalila bobona, alena ka jero, pede jero luna atau bobona, maccenne mati. Tapi makkumitu makkunrai. De' napaja manenna. De' napaja. Magi na de' napaja manenna. Itu tabiat kaum Hawa. Toh, Hawa. Ya kita biasanya kan kemangana. Jadi, nah, kenapa tuh kita buka sumpah kaum Hawa? Beda kenapa aja mana? Mau si tapa-tapa tuh gimana? Ya nak pisau sia tuh lete si kasena. Beda beda campur itu cerita, makkumitu makkunrai ya, Pak. Dan itu tabiat. Ya, korban itu beda mati. Kaum Adam. Tapi itu Adam. Tapi dia itu nak kaum Adam. Tak buka tu matanya, dia orang itu matanya tu sudah dimanjuri. Makanya Nabi menyuruh kita bagi kaum laki-laki jaga pandangan, wanita jaga mulutnya. Itu sebenarnya intinya. Makanya itu makkunrai dua tu buka sumpahna, makan dan bicara. Magala manre to? Magala to manre? Magala. Iya, ronne itu. Ya, rewang tak cewek lagi. Kemarin ada dialog tentang maulid, satu minggu ya, 2 minggu yang lalu tentang maulid. Engka makkeda, "Mana tennia, mana tello igattung, mana tennia manu?" Makkeda, "Kae ko manu leppe." Sebenarnya telur itu adalah makna hakikat Rasulullah. Degaga wedding nala gurutta akkalebarakeng, sennuangeng, tafaul. Narekko tennia tello, apa tello ini melambangkan simbol kesempurnaan manusia dan sifat manusia. Ini gare tello, kupas kulitnya. Itu ada pelapisnya di dalam, tipis. Ilalenna pelapisnya engka salakanna. Ilalenna salakanna engka ulaunna. Dan itu tidak pernah bercampur. Ini kan sigaru. Manusia itu ada hati, ada fuad, ada jasad, ada jiwa, ada ruh. Ingerangi, iyaro olie saliweng itu bermacam-macam. Manusia juga begitu. Tapi aja munilai telloe nasaba iyatu saliweng. Aja munilai padammu rupa tau nasaba bentuk perawakan tubuhnya. Aja munilai paccaramae nasaba sarubanna. Iya. Jangan menilai orang karena penampilan. Maega tau maloe bida'na, rapa songko'na, rajin lao mabbere jama, magala pake sappolla. Iya kan? Iya. Mega ibu-ibu rajin lao mappengajian, Magala palingengngi wae pella lakkainna tau ko bottingnge. Nasammu bulu matanna ko lakkainna tau napalingeng wae pella, tapi iya ko lakkainna ko bolae de nengka napalingeng wae pella, ko lina podangngi kada robanna mappella wae ko meko minung wae pella. Mega. De'to ga makkoro, Bu, to? De'to ga, Bu? Mega. Dari mana dia? Saya biasa ka heran. Mau heran, iyaro cerita Ristale, maka soli yaleng ko Makkah. Ditempele, ditaro ko lamari, ditaro ko ri susu, matanre, yakkita to. Sisenna mi minung wae pella lakkainna, iyaro cere panne, oh, sinala napalingeng. Maka kini pake. Kada, coba tenang wae. Baju-baju yang lima kaega, ciddi ni pake. Kecintaan kepada harta melalaikan kita kepada akhirat. Itu kan. Jangan sampai yallupai Nabitta. Kemudian salawat, uselesaikan je cedde, iyaro telloe, itu makna kehidupan. Iyatu saliwengnge olina, itu jasad. Iyaro pelapis putihnya itu adalah jiwa. Kemudian salakanna, sifat. Ulawunna, di situlah hati. Engka tau makanja watakkalena, tapi masolang atinna. Itu banyak. Matanre sikolana, tapi hatinya hancur. De nulle madecengi, de nulle padecengi padanna rupa tau, tau makkoe. Engka to tau biasa-biasa sikolana, bahkan de nengka nassikola, tapi atinna makanja. Kadang-kadang coba kita pahami ini. Kemudian, makna dan hakikat salawat, mappammulako kajo Nabi itu, mappammulako ka malaikat. Aga salawatna malaikat Jibril ko Nabitta. Aga salawatna malaikat Jibril ko Nabitta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu bahasa ininya. Makanya di dalam hadis salat itu, wettunna natarima Nabitta sempajangnge, mega tu tau mantengngi itari Sayyidina dalam salat. Nasaba deni mattutu gaga ko tu, nasaba malaika e di massalawa ko Nabitta pada waktu itu. Makkedani tu, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Kiri wedding ipake iyaro. Engka onrong, iyakko idi jajiangngi wijatta, anakta, meta purai, aja tatari Sayyidina. Tapakengngi salawat. Napaseng tu gurutta. Laingngi tu barakka'na bongka Sayyidina na ko degaga. Iya ko tau laingnge melo ipurai tennia anakta, tatari Sayyidina. Kemudian, iya ko makhluk olokolo melo ipalesse, aja mutari Sayyidina. Itu napaseng gurutta. Makanya ini pesan napaggurunna tu gurutta. Dan biasa pake. Makkeda iya ko meko jokkana, baca salawat lao ko Nabitta kalima, tapi aja mutari Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, pajjello imam. Tahanni nappase'mu, pakajjaki paringerrammu lao ri Puang Allah Ta'ala, millau barakka'na Nabitta, nappa mugarisi keno ko melo lao. De nakenna bosi iyatu mulettu. Seneng dulu. Yang pertama. Yang kedua, penuhi jarimmu. Muita iyaro, meloe monri, meloe mola. Mubaca tu salawat, aja tu mutari Sayyidina. Iya ko mola iyatu lalengnge, de muleppo asu. Iya ko engka tau mammotoro naleppo asu, de nabaca iyatu najokka. Iya ko asu matinro, mabela mopi, naoto iya. Barakka, barakka, barakka. Itu salawat. Aja tatari Sayyidina. Kemudian yang ketiga, salawat tu. Iya ko meloki jokka, tapakajaki. Engka sitongenna dua rupa mapake gurutta. Allahumma salli ala Muhammad. Hadireki Nabitta nappa talanjutkan wa ala Muhammad. Nappa ibaca Ayatul Kursi akkacica nappa tojokka. Aga gunana? Jin dan syaitan itu tidak berani menampakkan diri. Namun makkeda te anu makerra itu napitangngi alena. Itu nabaca tu. Terutama tau pellorang. Kemudian salawat tu. Ko meloki jokka, Nabi itu mengajarkan. Ya, ko meloki jokka, sebelum masuk Sayyidina, masih Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya, ko engka tau yakkattai, na meloki siruntu, ya, tiba. Ya, ko tau memang singa, engka tau yakkattai, ko degaga nomoro taliponna, nangka gaga meyurusu pake ya. Pesanna tu gurutta, aja mujokka na, ko de napura mupamujui bettuanna, pakajaki berarti mamuju baca ya. Millaui barakka'na Nabitta, insya Allah naselesaikan tu ya tesoe, ko engka gaga yurusu. Yakin itu barakka'na salawat. Aga ji sitongenna keistimewaanna salawat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi ummakku massalawat lokko ria Puang Allah Ta'ala, massalawai lokko tu akka 10 sibawa malaikatna. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Aga salawatna malaika'e, najagaiwi iyatu tauwe dalam izin Allah. Kemudian ada salawatna Puang Allah Ta'ala, barakka syafaat maraja pole ri Puang Allah Ta'ala. Jaji, iya ko meki jokka mesti salawat. Meki jokka salawat. Meki manre baca salawat. Meki minum baca salawat. Setiap saat assalawat ki matteru. Ya ko jokkaki dalam perjalanan baca salawat. Iyatu ampai gurutta, Imam Lapeo. Iyatu napake tu salawat, sebenarnya cuma dia sambung dua. Nala sikkiri'na Abu Bakar, nalapi sikkiri'na Ali. Iya sikkiri'na Ali, Muhammad, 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 Muhammad. Pada hari Senin itu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ya, kalau hari Selasa, ya Rasuli, ya Rasuli, ya Rasuli. Itu dia baca. Dan itu dia tidak lepaskan, hanya melalui napasnya. Tapi gurutta Imam Lapeo nala dua. Nalapi sikkiri'na Abu Bakar. Ya, terus Abu Bakar itu Allah, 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 Allah. Setiap napasnya. Makanya Abu Bakar itu matinro, na mangarro, maka itu Allah, Allah. Itu masuk napasnya. Dia mangarro. Ya, ko mati, ya, pertanyaan, ya, Abu Bakar na matinro na itu keluar napas itu Allah, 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 ko napasnya. Itu zikir itu. Yo, ini ko matinro. Iya, benar. Betul kan ada ya? Itu Abu Bakar itu tandanya kalau dia tidur, kalau dia sudah mengucapkan lafaz Allah, Allah, berarti dia sudah tidur. Makanya gurutta Imam Lapeo nala dua. Iya ko massui nappasa'na nabaca Allah, iya ko tamai nabaca Muhammad. Iya ko jokkai, iya ko nakka aja taunna nabaca Allah, iya ko nakka aja jona nabaca Muhammad. Iya tu nala sikkiri. Engka barakka. De nulle salaiki tau. Iya ko to majjanci de nasalaiki, pusa iya tu ko layolo. Kemudian makkedai gurutta, de gaga to iya tarusi nakko iya tu nabaca. Iya ku iya tu nala pappakadde paringerrang ko matinro, de ni tarusi tu tau. Nasaba mabela mopi tau na bisa. Ita ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko meki matinro pallawang, iya ko russai, tabaca iya. Bahkan, ini sebenarnya salah seorang pendeta dari Mesir yang masuk Islam. Magi natama selleng gara-gara salawat. Matinroi, ya wettunna matinro, dia mendengarkan kalimat salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ellai makkutanang, de nokko Kristen nakkutanang fi selleng. Napala iya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nasengaja iya, makanya itu adalah salawat. Sehingga dia masuk Islam gara-gara salawat. Tapi ternyata ketika dia masuk Islam, karena dia divonis kena penyakit kanker, sebelum dia masuk Islam, pas tama selleng, 2 bulan masuk Islam, itu penyakit kankernya hilang. Laitanai makkada aga pasaui, makkedai dunia medis tidak ada apa-apanya. Paddissengenna rupa tau de gaga engka, narekko melo ibanding kerahman rahimahnya Allah dalam salawat kepada Nabi. Ternyata dia bermimpi ketemu Rasulullah dan dia disuruh membaca salawat kepadanya, dan itu penyakitnya disembuhkan. Itu luar biasa. Dan salah seorang dokter ahli di Jakarta kemarin membawakan seminar di Universitas Islam Alauddin Makassar tentang masalah sains modern. Ternyata dia sudah kena kanker stadium 4. Makanya dokter e, tellungesso mani maksimal umurutta. Dia sudah kemo empat kali. Kemo pertama, rambutnya gugur. Kemo kedua, penglihatannya mulai kabur. Kemo ketiga, suaranya hilang. Dan kemo keempat kalinya, badannya sudah lumpuh sebelah. Dan dia tidak melakukan kemo kelima kalinya. Kemudian ditanya, menurut dia, Bapak Profesor Doktor Quraisy mengatakan, "Jangan kembali ke medis dulu, kembali kepada Allah. Itu penyakitmu kecil jika kau hadapkan kepada Allah." Mabiccu dia pula sama sitonganna. Makanya dia terus maraja, tapi melupai Puang Allah Ta'ala. Rewa kalau Puang Allah Ta'ala. Sampai hari ini dia hidup dan dia kuat. Satu minggu yang lalu dia bawakan materi seminar di Universitas Islam Alauddin Makassar. Itu sudah divonis 6 tahun yang lalu, divonis 3 tahun, tinggal 3 hari umurnya. Sampai sekarang masih hidup. Itu dokter yang vonis 2 tahun sudah meninggal. Kadang ini ko engka masalata, yallupai Puang Allah Ta'ala. Nakennai peddi isi, bodde singerang, panadol ingerang, posta ingerang, dokter anu, tapi yallupai Puang Allah Ta'ala. Engka masalata, tappa isappa makkeda yaga koe. Padahal Allah itu Maha Rahman dan Rahim. Engka kesempatan, bersalawatlah, perbanyak bersalawat kepada Nabi. Kemudian, salawatna Nabi Adam, biasa upagguru, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Tapalakno to? "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Iyatu ibaca ko pangi tau e nabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, pasitumpu dua kano pido lima, nappa imo pinga, nappa yassussung ko mata. De nabuta ya buta nani sudah pammasena ko malakala. Beta itu pucaki makacamata kita baca. Iya miko masolangi matatta makokoe, sudah tidak normal, solusinya ada. Dan ini ditemukan oleh Bapak, salah seorang ahli, saya baca artikelnya kemarin itu, ternyata wudu. Jadi, ya, ko engka tau masolang matanna, itu karena kabur penglihatannya atau sudah minus, obati dengan wudu. Cuma carata ini majjenne salai. Ini majjenne itu tutup mata, atau majjulu mata. Ternyata anjuran dokter jangan tutup mata, buka mata pada saat berwudu, maka itu akan kembali normal itu. Aja tatutup mata atau majjulu mata atau majjenne, itu kembali normal. Dan itu sudah ada perkumpulan di Jawa Timur, itu sudah melakukan ini. Sininna iyaro tomatoa-tomatoa sudah yang sudah bisa disembuhkan matanya itu disembuhkan dengan wudu. Dan itu terbukti manjur. Itu luar biasa. Jenne, aja tatutup mata atau majjenne. Maka yang moga perang, akkatallu itu kita coba bisa. Iya. Aja tertutup mata. Kemudian, ya ko engka tau mapeddi mata, ya tu nala pabbola gurutta. Makanya, ya matotu nabaca Nabi Yakub, itu Nabi Yakub, Nabi pammulang nakenna peddi mata, nasaba massempajangi natuli nitai anakna, itu Nabi Yusuf. Napoji ladde anakna massempajangi, tapi tuli ero nita napadanungi pakkita itu apa ya, jadi kajini-jini itu massempajang. Mega apa to? Allahu Akbar. Jadi papajina ya, itu. Massempajangi laki buang, apa dosa? Sehingga tu amputuna ya, malessa-lessa. Padahal mama ko massempajang, naka tau more nasa yami ro more, dikata aku tania. Lejang bagaimana? Ya bicara itu makwa. Itu salawat kepada Nabi. Kemudian dia matutu nabaca Nabi Yakub, tapi dia hilangkan sepotong. Marhaban bika ya habibi, ya rasuli, ya Muhammad Nabiullah. Nappa na seppo makku. Itu obat mata. Iya, ko engka aga-aga tamai matatta, iya motu tabaca. Baca salawat. Kenapa dia pakai tangan, genggaman tangan itu? Ternyata Nabi Yakub itu ketika berdoa, napasitumpui limanna makko, dia menetes air matanya. Kemudian Allah menyuruh dia membaca, malaikat menyuruh membaca salawat itu, kemudian nausapi matanna, nasau matanna. Makanya itu diajarkan caranya itu, caranya. Leipakkui. Ya, ko boboki tau engka tamai matatta, jangan cuci, cukup itu saja dibaca, kemudian tasappu lega ya. Itu langsung hilang. Ini salawat kepada Nabi. Salawatnya Nabi Yakub itu. Tapalamu apa? Sabar, iko de tapa. Sijanna, saya betul. Kami juga ini lanjutkan salawat ini. Artinya nanti besok malam saya tuntaskan masalah salawat. Sitongenna dia dulu ya, tuntas, Pak. Karena itu 70 lebih. Benar-benar waktu pakai bahas ini tentang masalah salawat. Kemudian, doa yang bisa saya ajarkan sebagai penutup, mudah-mudahan tulle mapala. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira. Itu salawatna Nabi Isa. Iya, ko engka tau makkeda mustahil mulle mola iyatu, baca iyatu nappa tolo. Iya, ko engka aga-aga melo turusu nakkeda tai mustahil, tabaca iyatu nappa tapigau iya. Iya, ko engka tau makkeda de mulle, tabaca iyatu. Salawat ilau. Iya, ko engka aga-aga makkeda de na mungkin, anu malliweng na je iya, de na mungkin jaji. Lebih itu kan bukti. Saya tidak ingin menampakkan, hanya sebagai contoh, mudah-mudahan tidak menjadi, kemarin di Bank BNI, engka rekeningku dinaktif, dan itu tidak bisa diaktifkan karena dia sudah kadaluarsa hampir 2 tahun. Dinaktif, tapi iyaro nomor rekening itu yang ditaruh di pusat. Nengka gaga mettama ko sikola, dan itu nomor rekening tidak bisa diaktifkan. Tapi ini ro takkiring, itu proposal yang saya kirim 2 tahun yang lalu, baru cair dananya. Sehingga tak mate rekeningnya pada nanti digampangi, dan itu tidak bisa aktif. Tapi kenapa rekening itu langsung aktif kembali? Pegawai bank itu purani nasussu, dia sudah hapus, dia sudah blokir. Maka saya sudah hapus 1 tahun lebih. Tapi ketika dana itu keluar, lao patama iyaro bukti, bo rekeningmu bawa, dia cek kembali, ternyata aktif kembali. Tapi pada saat saya ditelepon, makkeda iya gaga melo yakkiringang, iya melo nomor rekening nomor pertama. Makkeda ko tablokkir, otomatis dia kembali. Tapi ternyata makkuingerangi pesanna guru, tabacai salawatna Nabi Isa, nakko engka tau makkeda mustahil iya dibaca iya. Millaui barakka'na Puang Allah Ta'ala, insya Allah nabukkarakko tu laleng, dan itu terbukti. Sitongenna dalam Islam, ya ko engka tau makkeda mustahil itu luar biasa, Allah masih di atasnya itu. Aja kalau kuyawai, oh ya saya natonroi. Iya ko tau lino, iya mi nulle bawa dapi na dapi na pikiriki Puang Allah Ta'ala di atasnya itu, karena sumber segala sesuatu berasal dari Allah. Tinggal barakka'na mi baru disappa. Makanya perbanyak zikir dan salawat. Iya mi kupennoki bungka, terlalu banyak dosa yang kita lakukan dan sedikit amalan baik, marejjing itu tembus. Cahaya, iya ko meloki dapi cahaya mesti pada canningnge, iya pisentereke tu canningnge pasti ada pantulan. Tapi iya ko macarepa iya tu canningnge de'ga pantulan. Makanya tapaccingi atitta untuk tembus kepada nurullah itu. Allahu nurus samawati itu. Ko meki tembus sokoro, tapaccingi, tappunnai iyaro cahayana ro. Pada makkeda canning, akibuati cahaya iyaro untuk masuk ke pantulan itu. Karena Allah itu adalah cahaya. Untuk menerima pantulan cahaya Allah, rahmat Allah, mesti mapaccingi. Aja tu macarepa. Apa iya ko engka canning macarepa, namo tedongnge lalo de'to napita. Tapi iya ko mapaccingi, namo kama-kama mi lalo manessa to. Dan itulah orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman perimbangannya. Makanya ko engka aga-aga namo mabiccu magampang dirissa. Kuncinya, ada ulama mengatakan, luangkan 3 jam dalam satu hari, 3 jam dalam satu hari bersalawat kepada Nabi. Engkau butuh waktu 5 tahun baru bisa mendapat berkah. Berkah dari salawat itu. 3 jam. Iya, konna janna, kita butuh waktu 5 tahun. Luangkan waktu 6 jam bersalawat kepada Nabi, 10 tahun baru kau bisa dapat. Mulolongeng tongeng itu barakka'na ko 5 tahun ko 6 jam, ya ko 3 jam ni 10 tahun mutajeng. Makanya ulama itu yang mendapatkan cahaya berkah itu, itu pengamalannya luar biasa. Sampai 30 tahun dia mengamalkan itu, nappa nalolongeng. Luar biasa. Saya kira, ya rupa ngolongengi, mudah-mudahan tapala iya salawat baca Quran. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira. Ya ko engka paggalung, ya to tabaca ko meloki mappono bini. Baca 1000 kali, talai ko wae, taboloreng denanre ulla iya tu asewe tapana, paparaka ko malakal. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.